الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, гьаб нилъ жанир ругеб сафар моцӀ рагӀалде бакӀарана. ТӀаде нилъеде щолеб буго Аллагьасе тӀолабго махлукъаталда жанив жинца хира гьавурав, киналниги аварагзабазул сайидлъунги вугев, ТӀадегӀанав Аллагьас жиндир цӀаралда гьесул гурони цӀарги хурхине гьабичӀев, киналниги гӀадамал дир нафс, дир нафсила ахӀдезе ругеб къоялъ, жиндир умматила ахӀдезе вугев. Халкъу гӀаламалъего Аллагьас рахӀматлъун рещтӀарав Саййидул аввалина вал ахирин МухӀаммад авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жанив гьавураб РабигӀул аввал. Баркула нужеде гьеб тӀаде щолабги моцӀги, Аллагьас нилъеде гьеб моцӀ баракат-рахӀматгун тӀаде бачӀарабги батаги. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьавуна Рамазан моцӀалъ гурев, Ражаб моцӀалъ гурев, цинги хӀежазул моцӀалъ гурев, гӀарабазе гӀадатияб РабигӀул аввалила аби гуреб цоги жо гьечӀеб гьагъадинаб моцӀалъ. Гьединаб моцӀалъ дов гьавиялъулги Аллагьасул кӀудияб хӀикмат буго. Дов авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьавун кӀарани Рамазан моцӀалъ, ялъуни доб ГӀарафа къоялъ, дов хириял къоязул цонигиялда жанив, досул хиралъи хурхинабзе букӀана дол къоял моцӀазда. Гьелъ Аллагьасинги доб гӀарабазе гӀадатияб къоялда жанивги гьавун, доб моцӀ хира гьабуна аварагасдалъун, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьеб моцӀги цинги гьелдаса хадуб бусурбабазе гьединаб хирияб тӀадегӀанаблъун лъугьана, жинда жанив авараг гьавурав. Доб Рамазан моцӀ щвараб мехалъ бусурбабазул букӀуна цо гӀажаибабго рохел рекӀелъ, цо бицинеги жиб лъалареб, бицун нилъехъан бажаризеги бажарулареб, киналиго цо рохалица ракӀ цӀун букӀуна. Гьагъадинанго букӀуна бусурбабазул, муъминзабазул, аварагасдехун, гӀалайгьиссалату вассалам, жидер рокьи бугел чагӀазул гьаб РабигӀул аввал тӀаде бачӀиналдалъун гьагъадинабго хӀал букӀуна. Амма нилъеда чара гьечӀогун лъазе ккола, нилъеда кӀоченеги бегьуларо, гьаб РабигӀул аввалалда жаниб рокъоб цо мавлидги гьабун, аварагасдехун бугеб рокьи гьелда къокълъуларо нилъер. Къокълъизе дандеги кколаро. Имам Муслимица бицараб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда буго: «لا يؤمن أحدكم», аварагас абулебго, нужер цониги чиясул камилаб иман букӀунаро, «حتى أكون أحب إليه», гьесие дун вукӀинегӀан хирияв вокьулевлъун, лъидаса, «من والده وولده والناس أجمعين», жиндирго лъималаздасаги, эбел-инсудасаги, тӀолабго халкъу гӀаламалдасаги гьев чиясе жив вокьизегӀан иман камилаб букӀунаро. Иман камилаб букӀине кканаха, гьединаб авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъее кутакалда вокьизе ккола. Аварагасдехун бугеб рокьиги нилъер букӀунаро, нилъеда аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, хӀакъалъулъ щибниги жо лъалареб мехалъ. Дов вокьизе ккани, нилъее вокьулев чиясул хӀакъалъулъ нилъеда лъазе ккола. Щай дов вокьулев вугев, сундуе гӀоло вокьулев вугев гӀилла букӀине. Нилъеца цинги доб лъазе, аварагасул гӀумрудул цӀализе доб тӀалабгицин гьабизеги гьабуларо. Нилъеда гъорлъ чан чи вугев, диналъул вацал, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, тарихалъул, гӀумрудул хъвараб, кигӀан гьитӀинаб букӀаниги цо тӀехь, авалалдаса ахиралде щвезегӀан цо тӀехьгӀаги цӀаларав чи чан вугев нилъер? ГӀараб мацӀалъ цӀализеги кколеб гьечӀо. ГӀалимзабаца тӀад хӀалтӀиги гьабун, нилъеда бичӀчӀунеб мацӀалде бортизеги гьабун, нилъер магӀарул мацӀалда хъварал кигӀанги руго, гӀурус мацӀалда хъваралги кигӀанги руго сируялъул, аварагасул гӀумруда хъварал тӀахьал. Нилъее мисалалъе босанаха, бищун нилъер цо машгьураб, ХӀамзаевас къватӀибе биччараб «МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам» абураб тӀехь буго, гӀемер кӀудиябги гьечӀеб. 350 страница буго гӀага-шагарго тӀехьалда. Гьадаб тӀехь щибаб къойил анлъ-анлъ тӀамач цӀаланаха, Аллагьас нилъее кьураб гӀумрудул, нилъее суткалда жаниб бугеб 24 сагӀаталъул, нилъеца магӀишаталъеги биччана, регизе биччана, цоги къварагӀел бугелъеги гьечӀелъеги биччана, цо дагьаб заман, дагьаб анлъго тӀамач цӀализегӀанасеб заман нилъеца баккизабуни, моцӀалда жаниб щибго гӀакъуба бихьичӀогун цо тӀехь лъунеб буго нилъер цӀалун, хӀисаб гьабураб мехалъ. Гьелъ нилъеца аварагасехун, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъеца вокьула, вокьулайила аби гурого, доб хӀакъикъияб рокьи букӀине нилъеца хӀаракат бахъизе ккола досул гӀумрудул цӀализе. Гьанже нилъер гьаб умматалда жаниб цо кӀудиябго балагь буго, хасго гьаб ахираб заманалда, нилъер доб цӀалила абураб жо гьечӀо, цӀалдехун рокьиги нилъер гьечӀо. Цо гьитӀинаб жо цӀализе кканиги унти бачӀуна чиясде. Гьедин букӀанигицин, гьенисаги буго нилъее рахъизе бакӀал. Нилъер гӀалимзабаца, имамзабаца нилъеда бичӀчӀунеб мацӀалда цӀалула, бицуна, тарихалъул бицунеб видеояб руго кигӀанги. Нилъеца доб телевизоралда цебе биччалеб, интернеталда биччалеб заманалъул кинабго къунцӀун гуро, цо дагьаб жогӀаги биччанаха, нилъецаго цӀаличӀогун, доз бицунелъухъ гӀенеккун, гӀенеккун лъазегӀаги рес щун буго. ГӀемер дорегӀан инчӀони гъоркьисаги кьерлъисаги нилъер гьаб бакӀалъ цӀаларал сирату хӀалабиятал кутакалда гӀатӀидго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, бицуна имамас нилъее цӀаларал, гьел видеояб руго нилъер каналалда. ЦӀализе нилъехъан бажарулареб бугони. Хасго гьаб моцӀалъ авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, кӀодо гьавизеги, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нилъеца кидаго ккола кӀодо гьавизе, гьеб нилъеда бичӀчӀун буго. Нилъеца гьавуларев вукӀиналъин доб абулеб, гьаб моцӀалъ гӀагила, гьаб моцӀалъ дов авараг жанивги гьавураб баракатаб моцӀ букӀиналъ, нилъер гӀадатги билълъун бугеб мехалъ жинда жанир мавлидал гьарун, цинги садакъа-хайрат гьабун. Гьаб моцӀалъ гӀаги аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀемер салават битӀила тӀадчӀиябзе ккола. Гьеб жо сабаблъун ккезе рес буго, цоги-цоги мехалъги нилъеца, нилъер доб кӀал-мацӀ ругьунлъизе кидаго аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, салават битӀулеллъун рукӀине. Цинги гьаб мавлид моцӀ байбихьигун цадахъ цо гьитӀинабго мушкилаги букӀуна нилъеда гьоркьоб. Баккула, хасго гӀолохъабада гьоркьоб. Гьеб мавлид бидгӀа буго, гьеб мавлид бегьуларо, гьеб мавлид хӀарамаб буго. Гьедин абулел чагӀахъ гӀин нужеца баге, диналъул вацал. Гьезухъ нужеца гӀин баге. Нилъеца аварагги, гӀалайгьиссалату вассалам, кӀодо гьавичӀунаха, нилъеца цогиги щив кӀодо гьавилев, диналъул вацал? Нилъецаго нилъеего суал кьеха, цогиги щив кӀодо гьавилев нилъеца? Нилъеца аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, тарих цӀаланаха. Тарих цӀаларав чияс абизе рес гьечӀо авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нужеца кӀодо гьавугин, гьав кӀодо гьавун мавлид гьабугин. Щай дов, нилъеца дов тарих цӀалулеб мехалъ, нилъеда доба жаниб батула калимату тавхӀид, ла илагьа иллаллагь, дов калима тӀибитӀизабизе, Аллагьасул дин, динул ислам тӀибитӀизабизе, аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, щиб гӀакъуба бихьараб, дов мушрикунаца, хасго жиндирго сверухъ ругеб тухумалъ щиб чӀамизабураб аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам. Как балеб мехалъ аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, дов варанидул ургьимес тӀаде бан, гьагъалдего щун зарал гьабуна. Доб заман букӀана бусурбабазул къуват жеги загӀипаб заман. Доб калимату тавхӀид, доб дин тӀибитӀизабизе, дин гьабизе рес гьечӀолъиялъ, жиндирго вокьулев ватӀан Маккаги тун аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьижра гьабизе ккана Мадиналде. Дин гьабизеялъе гӀоло. ГӀемер захӀмат бикан, нилъеда гьебги батула доб тӀехь цӀалулеб мехалъ. Нилъеда гьединго батула доб цӀалулеб мехалъ. Доб заманалда кигӀан гӀакъуба-гӀазаб дозда дол гъазаватал гьарулеб мехалъги бихьараб. Бусурбабазул къуват жеги къуватлъунги гьечӀогун, доб боцӀи-малалдеги хӀажалъ букӀун доб гъазават гьабизе. Гьадингоги асхӀабзабазул кинаб яшав-гӀумру букӀараб добги бихьула нилъеда. Гьединго нилъеда батула халкъу-гӀаламалъулго хирияв авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, досие чадил цо гьитӀинаб кусокги босун ячӀуна, досие рухӀан йокьулей йикӀарай ФатӀимат, досул яс, радияллагьу гӀангьа. ПучӀинадул ханждал гьабураб къвакӀараб кесек. Дов кӀалде лъолеб мехалъ аварагас абула, гӀалайгьиссалату вассалам: «Я дир ясила, гьаб лъабго къоялда жаниб дур инсул кӀалдибе унеб гъукъма бугила гьеб, тӀоцебе дур инсул кӀалдибе инабги гъукъма». Добги батула нилъеда тарихалда жаниб. Дозда бихьараб захӀмалъиги. Жакъа нилъ Аллагьас гьарзаго нигӀматги кьун бугеб мехалъ, Аллагьас бокьа-бокьараб кваназеги тун ругеб мехалъ, занкӀан кванирукъги цӀезе гьабун, хӀухьлъи бакӀцин течӀогун, гӀубиги рехулаго авараг кӀодо гьавей бидгӀа бугила абизе гьеб жо мекъаб буго, диналъул вацал. Кутакалда мекъаб буго. Нилъеца хал гьабураб мехалъ, нилъее тӀахьазда бачӀуна, бищун захӀматаб къо ГӀарасат майданалда нилъ чӀараб мехалъ, аварагас гурони шафагӀат нилъее гьабизе гьечӀила. КӀудияб шафагӀат кинан гьабизебги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам? Нилъ доб махӀшаралда чӀараб мехалъ, доб бакъги Аллагьас тӀадегӀан гъоркьегӀан биччараб мехалъ, нилъее долъул сифат гьабулелъул аварагас рехсана, гӀадазул нах гӀадамазул гьализе бугила доб багӀариялъ. ГӀадамалги гӀетӀулъ тӀерхьине ругила жиндир мунагьазул къадаралъ, цоял шинкӀладаса тӀадегӀан гӀетӀулъ, цоял накабаздаса, цоял рачалухъа, цо-цоял нигӀанкъизе, щукъухъе щвезан гӀетӀулъ рукӀине ругеб къо. Гьагъадинаб хӀал щвараб къо. Алжаналде аниги, жужахӀалде аниги къварилъи гьечӀила, цо хӀисаб-суал гӀаги гьекко гьабулеанила, хӀисаб-суал гьабизегӀан чӀезарал чагӀиха ГӀарасаталда. ГӀемер доб хӀал щун гӀадамаца щиб гьабулеб? КӀанцӀула аварагзабазухъе, чӀахӀи-чӀахӀиял аварагзабазухъе шафагӀат гьарейила Аллагьасде, хӀисаб гӀаги гьекко гьабейила. ЖужахӀалде иналъулгицин кӀваречӀо дозе хӀисаб гьекко гьабейила доб захӀмалъиялъ доб къоялъ бугеб гӀазабалъул. Дов кинацагоги доб захӀматаб къоялъ букӀина, жеде-жедер нафс тӀаса бищиялъ, цоцаде регӀараб хӀал гьечӀолъиялъ, кинацаго нахъ чӀвала, хадур уна нилъер аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, шафагӀат гьабейила, аварагас ракӀ батулаха цинги, гьелъейилаха жив вугев. Гьеб мехалъ гӀаршалде гъоркьеги ун, Аллагьасде суждаги гьабун, БетӀергьанасде гьарула аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Аллагьу ТагӀалаяс абула аварагасде: «Дуцайила, авараг, гьарейила жинде, жакъа дур гьари къабул гьабизе бугила». Гьагъадинан гьари къабулги Аллагьас гьабун, аварагасул шафагӀаталдалъун борчӀула доб халкъу гӀавам доб захӀматаб къоялдаса. Гьададинан бищун хӀажат ккараб мехалъ, бищун нилъее къварагӀараб бакӀалъ шафагӀатги, бищун къварагӀараб бакӀалъ ватизеги, 14 гӀасруялъ цебеккунго нилъер щивасул ургъелги гьабулев вукӀарав авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, додинаб къоялъ досдалъун гурони хвасарлъиги гьечӀеб Аллагьас гьабизе нилъее, додинаб рахӀмат ракьалде бачӀин, додинав авараг ракьалде виччараб къо кӀодо гьабизе бегьуларил абураб жо, цоги жоялда борцинчӀони гӀакъулалъаги чиясул къабул гьабуларо доб. МугӀалимасда цевеги чӀун, рагьун мугӀалиму санигун алиф гӀанасеб жо цӀаличӀев чи, алиф гӀанасеб жо цӀаличӀев чияс байбихьула мавлид хӀарам буго, мавлид бидгӀа буго. Доб жо щибалицин лъаларо чи. Доб жо щиб жоялицин жиндаго лъаларо чи. Сонисеб къоялъ бидгӀа, хӀарам буго, кӀодо гьавги авараг ахӀдола, гьанже жакъа къоялъ нилъер интернеталда цоцадаса бахчараб жо гьечӀелъул цоцазул гӀумру букӀуна нилъеца доба жаниб лъола. Гьадусеб къоялъ вихьула цинги къвалакь квацӀиги ккун, гӀинде нахъе кӀалги щун, щиб гьабула дов? Аллагьас досие хӀалал гьабурай чӀужуцин гуре, абурай ясалъул денухалда. Дой абураяс гьаюраб къо, доб бегьулеб кӀодо гьабизе, дов авараг гӀалайгьиссалату вассалам рахӀматлъун халкъалъе витӀарав, дов гьавураб къо, доб жо бидгӀа бугеб, доб гьедагӀанго цо ахӀмакълъиялъул гӀаламаталгун нилъ рукӀине рекъоларо. Жакъа нилъеца цоцазда баркула нилъго гьарураб къо. Цониги чияс абуларо нилъер цоцаде, гьеб жо хӀарам буго, бидгӀа буго, баркуге дида. Щияв чиясе бокьизеги бокьула, додинангиян баркун берцинал рагӀаби рачӀараб мехалъ ракӀ рагьизеги рагьула, дандеги ккола киназего нилъее. Бокьизеги бокьула нилъее. Дов авараг гӀалайгьиссалату вассалам гӀорхъолъа ун кӀодо гьавугейила. Аварагас абун бугила СахӀихӀул Бухариялда, жо гӀорхъолъа ун кӀодо гьавугейила. СахӀихӀул Бухариялда бугев аварагас гӀалайгьиссалату вассалам: «لا تطروني كما أطرت النصارى ابن مريم», нужеца жо кӀодо гьавугейила, насранияс ГӀиса авараг кӀодо гьавурав гӀадинан. ГӀиса авараг кин доз кӀодо гьавурав? Авараглъун вихьунищ? Гуро, Аллагьасул вас вугила, цоги-цоги гъодинал сифатал гьаруна ГӀиса аварагасе. Добго хӀадис, доба къокълъун гьечӀо хӀадис, добго хӀадисалдабго аварагас гӀалайгьиссалату вассалам абула: «فإنما أنا عبده», хӀакълъунго жив Аллагьасул лагъ вугила. «فقولوا», нужецаги абе: «عبد الله ورسوله». Жив Аллагьасул лагъ вугила, жив Аллагьасул расул вугила. Дов насранияс ГӀиса аварагасе гьабураб гӀадаб сифатал гьаруги, додин кӀодо гьавуги, жакъа нилъер бусурбабазул, диналъул вацал, щивги гьедин авараг кӀодо гьавулев чи? Цониги чияс абулин нилъеца гьединан? Абуларогури. Нилъеца щиб абулеб? «أشهد أن لا إله إلا الله». Нижеца нугӀлъи гьабула хӀакълъунго жиндие лагълъи гьабизе ккараб щибго жо батун гьечӀо цо ватит тӀадав Аллагь гурони, «وأشهد أن محمدا رسوله». Гьединго нижеца нугӀлъи гьабула МухӀаммад авараг Аллагьасул расул вукӀиналда. Гьеле бусурбабаца абулеб куц. Аварагасул имгӀал Абу Лагьаб аварагасе гӀемер зарал гьабуро. Аварагасе гӀемер зарал гьабиялъул кутаклъиялъ ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда аятги рещун, доба нагӀана кьуна Абу Лагьабие: «بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب». Гьагъав Абу Лагьаб, Къуръаналдацин Аллагьас жиндир хӀакъалъулъ аятги рещун какарав, жинде нагӀана кьурав. Авараг гӀалайгьиссалату вассалам гьабураб мехалъ, дов гьавураб мехалъ, рохел бицине гьасул гъараваш ячӀуна Абу Лагьабихъе: «Дур вац ГӀабдуллагьие вас гьавуна, дуе племянник гьавуна». Гъодаса вохарав Абу Лагьабица дой гъараваш, нилъер кин вукӀуна рохел бицун вачӀарав чи кӀодолалъул сундалъунгониги. Дой гъараваш тархъана Абу Лагьабица. Гьада гъараваш, дов авараг гӀалайгьиссалату вассалам гьавиялдаса вухиялъ тархъунин абун. Гьебго СахӀихӀул Бухариялда нилъее аварагас бачӀараб хӀадисалда буго, Абу Лагьабие щибаб итни-къоялъ, щибаб гьанидел-никалъ жужахӀалда жаниб гӀазаб бигьа гьабизе буго Аллагьас. Бигьа гьабизе буго. Аварагасе доб къоялда гӀакъубаги кьурав, Аллагьасда божизеги божичӀев, дов ширкалда хвезеги хварав Абу Лагьабие бигьа гьабизе бугила дов авараг гьавураб сордоялъ, довдаса вухиялъ. Жакъа нилъеца авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, кӀодо гьавунила абун, нилъее гьелдаса Аллагьас гӀазабищ гьабизе бугеб бусурбабазе? Аварагги вокьун, аварагасдехун гӀишкъу букӀиналъ нилъеца кӀодо гьавун. Нилъеда цо жо какизе кканаха, цо жо гьукъизеги ккана, нилъеда доб жо лъазе ккола, щиб жо кколебали. Жибго мавлидила абураб жо борцараб мехалъ, босараб мехалъ, жаниб цо щиб бугониги, диналде, шаргӀалде данде кколареб цо жо букӀине ккола доба жаниб. Нилъеца доба бачунеб зикру, тасбихӀ, тагьлил, добищ гьукъараб жо бугеб? Аварагасул гӀумрудул бицине, добищ гьукъараб жо бугеб жаниб? Доба жаниб гьукъараб жо буго, жакъа къоялъ нилъеца нилъеего гьарулел такаллуфал, нилъеца нилъедаго хӀал кӀоларегӀанасеб жо тӀадги баччизабун, дов мавлидал гьарулел гьам нилъеца жанир гьарулел гӀадатал, гьадале гьукъараб жо. Жибго мавлид гуре доб гьукъараб жо бугеб, доб данделъиги, цоцазул квен кванайги, авараг рехсеги, Аллагь рехсей, доб гуре гьукъараб жо, доле доб жаниб гьабулеб жо нилъеца гьарулел тасаннугӀал, ХӀай нилъ цо бечедав чилъун хӀай, гьезего гьечӀеб нилъеда хӀал кӀоларигӀансеб къадаралъ доб столал къачӀан, цинги вачӀарал чагӀазе жо кьезе кколила чӀезабун, цинги доб мавлид лъугӀараб мехалъ угьун хӀухьелги биччалеб, гьединги цо гьабун тӀаса кканила гьаб мавлид. Гьеле нилъер гӀемерисезул бугеб жо. Гьеле гьеб буго гьукъун шаргӀалъ. ГӀадатал нилъеца дура жанир гьарулел, нилъеца нилъедаго хӀал кӀолареб жо дура жанир гьари, гьеле гьукъараб жо. Гьелцинги нилъее гӀемер рекъараб букӀуна, нилъеда цо жо лъачӀеб мехалъ, лъалел чагӀаде аскӀореги ун цӀехани. Гьевлъида нилъеде Аллагьу ТагӀалас Къуръаналда жаниб абулебги: «Нужедаго лъалареб батани, нужеца лъалел чагӀаде цӀехейила». ГӀемер бигьалъула. Хасго гӀолохъабазе, хасго гӀолохъабазе насихӀат буго. АлхӀамдулиллагь, нилъер гӀуламаал руго умматалъеги бегьарал, уммат гьел чӀахӀиял гӀалимзаб рукӀиналъе мукӀурлъизеги мукӀурлъарал, жидеда нахърилълъинеги бегьулел, нилъер умматалъул ургъелги гьабулел. Бокьараб питна ккараб бакӀалъ, халкъалда гьоркьоб питна кколеб мехалъ, доб цӀа рекӀуна, гьагъадинаб бугеб мехалъ доб цӀадабе нахътӀолел гуреб, доб цӀа свинабизеги хӀалтӀулел. Гьединал гӀуламаал руго нилъее, алхӀамдулиллагь, нилъ нахърилълъинеги гӀенеккизеги. ГӀолохъабазе насихӀат буго, дол батӀа-батӀал пачалихъалъул кӀалъалел чагӀада дозухъ гӀенеккун, гӀемерав чи ватал дозухъ гӀенеккун. Нилъеда дов кӀалъалав вукӀин гуреб, щибнигиха, щибниги досуда бахъараб цӀар тун батӀаяб щибниги жоги лъаларо нилъеда. Дов щив чи кколев, дов кив цӀаларав, дов кив вукӀарав чи расги лъаларо нилъеда. Нилъ, диналъул вацал, гуккизе рукӀунге, ботӀрода лъураб чалмаялъги, доб минбар зарзазабулеб хӀалда ахӀделаго чи кӀалъаялъги. Дов жалаца гуккизе рукӀунге, жидерго бугеб доб ораторский мастерство доб минбаралда демонстрировать гьабулеб букӀунаги абун, доб жо дос бицунебщинаб жо, хӀакъабгил абураб жо дос кьоларо нилъее. Жиндирго бугебщинаб пасихӀлъи бихьизабула минбаралда. Дос нилъее кьоларо дос бицунебщинаб жо униябгил абураб. Гьелъ нилъее цинги гӀенеккизе, алхӀамдулиллагь, кигӀанги чагӀи руго нилъее гӀенеккизе. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, бицараб жоялда гӀамалги гьабизе, бицараб жо бицараб хӀалда, жинде бокьа-бокьухъе гуреб бицараб хӀалда бичӀчӀинеги. Аллагьас нилъеда хӀакъаб жо хӀакъаблъунги бихьизабеги, гьелда нахърилълъине тавфикъги кьеги, Аллагьас нилъеда батӀулаб жо батӀулаблъун бихьизеги гьабеги, додаса рикӀкӀалъизе Аллагьас тавфикъги кьеги. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, гьединго авараг гӀалайгьиссалату вассалам гӀемерисез салават битӀизеги, гӀемерисул тарих цӀализеги, гӀемер гьев кӀодо гьавизеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.